Ҫак уйӑхран Раҫҫейре Украинӑран килнӗ ҫынсен пурӑнмалли йӗрки улшӑннӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫулла Украинӑра пӑлханусем пуҫлансан унта пурӑнакансем Раҫҫее тарса килме пуҫланӑ. Ҫавна май пирӗн ҫӗршыв вӗсем валли вӑхӑтлӑха ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Кирлӗ документсем пулмасан та вӑхӑтлӑх пурӑнмалли йӗркене пӗрре мар тӑснӑ. Асӑннӑ вӑхӑтра Украина ҫыннисен пӗр пайӗ пурӑнакан вырӑнта регистрациленнӗ, теприсем уйрӑм ҫын патӗнче тӑрӑшмалли патент илнӗ. Анчах та палӑртнӑ йӗркене пурте пӑхӑнман, кирлӗ документсем хатӗрлемен. Ҫавӑнпа та чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӑхӑтлӑх пурӑнмалли йӗркене малалла тӑсмӗҫ. Раштав уйӑхӗнчен пуҫласа пирӗн ҫӗршывра патент пурӑнма тата ӗҫлеме ирӗк илменнисем малашне саккуна пӑсакансем шутланаҫҫӗ.